هشام ناجي، مدير مركزي دراسة ومقاربة الأسواق، مركز النهوض بالصادرات. التظاهرة هذه تندرج في إطار برنامج كامل للشراكة والتعاون بين مركز النهوض بالصادرات وبرنامج دعم الصادرات باتجاه افريقيا جنوب الصحراء، هو ال projet PEMA. الأهمية متاع البرنامج تكمن وأنه اليوم خممنا وأنه النساء صاحبات الأعمال، les femmes chefs d'entreprise، يلزمهم برنامج خصوصي باش يطوروا القدرات نتاعهم و pour mettre en valeur يعني l'offre exportable نتاعهم، ونجمعوهم في اطار مشترك، يعني sous forme de GIE، des groupements d'intérêt économique. وال format هذايا من شأنه باش يخلق بيناتهم des synergies ويمكنهم ويعطيهم اكثر فرص للتوجه مع بعضهم نحو بلدان افريقيا جنوب الصحراء. هو الهدف الاساسي هو تطوير النشاط نتاعهم باتجاه البلدان افريقيا جنوب الصحراء، لكن هذا ما يمنعهمش باش يستغلوا فرص تصديريه اخرى على مستوى اسواق اخرى. يعني نقطة الانطلاق والتوجه الاساسي للبرنامج هي البلدان نتاع افريقيا جنوب الصحراء، لكن هذا ما يمنعش وانهم يتوجهوا مع بعضهم الى اقصى عدد ممكن من الاسواق العالمية. هو الهدف الاساسي وراء l'initiative هذه هو خلق un courant d'échange وخلق يعني فرص تصديريه للمجمعات هذه، يعني هذا هو الهدف الاساسي بتاع البرنامج. Moi, je suis Lisa Minucha, je suis la chef du projet PEMA. PEMA à la GIZ Tunisie. PEMA, c'est un projet ensemble avec le ministère du Commerce et les CEPEX pour la promotion des exportations vers l'Afrique subsaharienne. On est là aujourd'hui pour célébrer vraiment les femmes tunisiennes, hein. On est là pour lancer les consortiums d'exportation uniquement pour des femmes tunisiennes, pour des entreprises gérées par des femmes. Donc on a 52 entreprises aujourd'hui qui ont décidé de se réunir ensemble, de créer des consortiums, de quatre consortiums sectoriels, et on est très très fiers d'être à ce point. On va maintenant signer les statuts juridiques pour des groupements d'intérêt économique pour ces quatre consortiums et on attend très prochainement beaucoup plus d'exportations pour ces entreprises gérées par des femmes. Bonjour, c'est Fritz Jung, chef de coopération de l'ambassade d'Allemagne. Aujourd'hui, on a fêté donc le lancement des quatre consortiums de femmes, de chefs d'entreprise femmes. C'est dans le cadre d'un projet de coopération entre l'Allemagne et la Tunisie pour la promotion d'exportation vers l'Afrique subsaharienne. Aujourd'hui, donc, après le lancement de quatre consortiums thématiques dans le passé, dans les années dernières, on lance maintenant quatre nouveaux consortiums que dirigés par des femmes. On a pu témoigner aujourd'hui ensemble la force féminine en Tunisie. Et d'ailleurs, vous le savez peut-être, notre gouvernement allemand, la politique des affaires étrangères, mais aussi la politique de coopération, s'est doté d'une politique féministe pour notre coopération au développement et nos affaires étrangères. Et la Tunisie figure parmi les pays partenaires alliés, des mouvements féministes très actifs, le rôle de la femme dans la vie politique, sociale, économique déjà très présente historiquement, et on veut avancer sur ça encore en Tunisie, mais aussi dans la région. Et voilà, c'est très important. Et souvent, le rôle et le poids, la contribution des femmes n'est pas mise en valeur dans les structures politiques, économiques, sociales, et on aimerait bien changer ça avec nos partenaires tunisiens qui veulent aller dans le même sens. Et aujourd'hui, on a pu vraiment voir toute cette force féminine pour l'économie. Et إن شاء الله, donc on va pouvoir développer les exportations au profit des Tunisiens et Tunisiennes et au profit des entreprises et de tout le commerce et libre-échange en Afrique. أنا ريحي أماني, je suis chef d'entreprise de Steps. C'est une société spécialisée en développement des solutions numériques et en data depuis 13 ans. Aujourd'hui, موجودة في CEPEX بصفتي présidente du consortium WETIC اللي هو Women Export في ال TIC avec 13 autres entreprises في مختلف القطاعات في l'industrie des technologies. Et voilà, le but, c'est d'exporter encore et encore nos services dans l'Afrique subsaharienne. احنا. كل واحدة في الشركة نتاعها déjà تخدم à l'export. عندنا ثلاثة قطاعات مختلفه، عندنا ال communication et marketing digital، عندنا l'éducation، les EdTech و l'industrie 4.0 et les formations، وعندنا la transformation digitale et les technologies de la data, l'intelligence artificielle, la robotique, la réalité augmentée, la réalité virtuelle. هذايا في كل واحدة individuellement. وكل واحدة فينا عندها des expériences en export, quel que soit en Afrique ولا en Europe ولا. اليوم on va rassembler toutes ces expertises et ces expériences et on va se concentrer pour créer des nouvelles partenariats avec des pays de l'Afrique subsaharienne. عسلامة، مرحبا بكم، مرحبا بمستمعي Express FM. انا ريم دبيش، استاذه جامعية وباحثه و cofondatrice de la société Arom Air. مهمة l'événement هذا، احنا كي جينا اليوم، اولا باش نعملوا la création officielle نتاع ال GIE نتاعنا. ثاني حاجه، تم استدعاء معناتها les bailleurs de fonds، البنوك وغيره. donc هوني هذه opportunité، فرصة لنا نحن باش نعرفوا بوجودنا، نعرفوا برواحنا وشنو le besoin réel نتاعنا. donc هوني احنا حتى كان l'objectif نتاعنا هو le marché international، le marché de l'Afrique subsaharienne، mais الحاجة تنجم تفيدنا توا هو le marché local نتاعنا. معناتها في ال marché local كي نتعرفوا، كي نوصلوا معناتها نطوروا من امكانياتنا ومن المردوديات نتاعنا، هذيك الحاجات باش تخول لنا نحن ان نكونوا concurrentiels sur le marché étranger، soit Afrique subsaharienne والا ان شاء الله معناتها نهار اخر d'autres marchés. وفاء بن عبد الله، directrice générale نتاع groupe de sociétés اللي اسمه Business Skills. هو groupe il intervient في ال domaine تاع ال consulting، l'accompagnement وال formation، وزادا nouvellement élue رئيسة المجمع اللي اسمه We Value، اللي هو مجمع يضم 10 شركات في ال domaine نتاع ال consulting، l'accompagnement وال formation gérés بنساء تونسيات. هو l'événement هذايا déjà هو c'est un aboutissement نتاع ثنيه اللي هي دامت عام في un projet اللي اسمه projet PEMA نتاع ال GIZ en coopération مع ال CEPEX، donc دار المصدر التونسي، اللي رافقت 80 امراة باش يلموا بعضهم ويتهيكلوا في مجمعات اقتصاديه. donc c'est des GIE, des groupements d'intérêt économique، باش نجموا نتاطروا مع بعضنا ونمشيو ال marché à l'export، surtout معناتها orienté نتاع المارشيات نتاع افريقيا جنوب الصحراء، mais زاد المارشيات نتاع continent africain كامل، نتاع les autres زاد continents مع بعضنا. تأطرنا في هيكل قانوني، donc اللي هو c'est le groupement d'intérêt économique، وتوا قاعدين نخدموا في الاستراتيجية نتاعنا وال plan d'action نتاعنا باش نجموا نطوروا ونخرجوا معناتها une offre commune ما بين بعضنا باش نمشيو بها الاسواق اللي نجم نلقاو فيها des opportunités. ضحى عزري، مهندسه في الصناعات الغذائية و gérante société تاجاموتا Agro، اصيلة منطقة سيدي بوزيد. donc اليوم je suis la présidente de WeRaise، اللي هو اول GIE 100% féminin مختص في l'agro agri ومختص في l'export لل marché africain، surtout l'Afrique subsaharienne. علاش اخترنا انه نخوضوا التجربة هذه باش نصدروا لل Afrique؟ puisque les produits نتاعنا فما نقص فيهم في l'Afrique. في تونس قد ما تخرج des produits ديما ما تنجمش تدخل برشا فلوس. donc هذاك علاش انفتحنا على الخارج، خاطر نخدموا في برشا معانا. هذاك علاش نحبوا نوسعوا الخدمة نتاعنا ونحبوا نطوروا من الشركات نتاعنا. هذيك علاش انفتحنا على الاسواق الافريقية اللي توا عندهم نقص في الصناعات الغذائية خاصه. ان شاء الله مع بعضنا اخترنا انه نكسبورتوا مع بعضنا، نكملوا chaîne de valeur كاملة من الفلاح حتى للمستهلك، من الفلاحة لل transformation لل export. ان شاء الله تكون expérience حلوة ومع بعضنا نمشوا لل Afrique، وعلاش لا القارات الكل.